Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita. Adorang sota mulai parmingguat tadi harianon. Jumulu mahita martangiang di bagas rohat tabi. Amen. Selamat apen madihita saluhutna. Hurian ni debata nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus nunga sahat tita tuminggu apen na paupaton apen paingotok kita di hapapatar ni baga-baga ni debata di padan Narobi taringot tu haroroni Mesias marhite haroroni Yesus paluahon jolma pardosa hot do harajaon na sian Narobi sahatu tikyon. Songon nanidok ni topik minggu ta sadarion harajaon nahot ro di saleleng ni leleng na alani di bagasan pakirimon mahita paimai mahon harorona ala ibana do rajata na paluaho kita siad dosa dohot hamateani songon tadda ni hahobasatta managam haroronai Maride mahita sian bukwede nomor 510 ayat sada dohot opat. Di ayat opat rip mahita jongjong. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di parbadia na tumo palangit dohot tanoon amen marulup-ulup maho jala marnas ni roha ale borusion ay idama na roma au maringanan di tonga-tongami ninna Jahoba haleluya haleluya Haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami jala debatanami, namandok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami, jala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami, sian dosa dohot hamatean hupangido hami sai patiur jala rajai marohanami marhite-hite tod diparbadiai asa unang hu rohanami mida hamateon nai urupi hami asalam hutada hami ibana
raja naungroi, si sobaon di sandok jolma na dilihat portibion. Amen. Hudul mahita. Marede mahita sian buku ede nomor 38 ayat 2. Nasun tigor dorohani narotu mopot jol mai arajana badiado put rohado pabalion nado sude nama ngarsahi tabe ipeta pujima debata. Tangi hokabuma patit ni debata di minggu apen pau patonon ima natar surat di poda tolu ayat 5. Marhaposan tu Jahoba maho sian nasa roham jala unang marpangusadeak ko tu pikiram musadiri. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 681 ayat sada dohot 2. Di ayat 2 rip mahita jongjong. Ale amang asiroham di au pardosaon uduk dorohakon nuaing marsoba di jolong unang jujur akadosaki sai salpuhon sian rohami amang sai pargogoi mau di asianganon non dim pasar tuton dikon amalum rohakon sai usehon ton dimituan samonang maralohon parukilona tatot potima dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama parasiroha dang lomo roham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham
alani i ubahen hupangido hami sai sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tandai maaf sukapi madohot rohaku uji maaf pamanat huhut madalaku Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaki hoau marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatomu. Ahu tutu. Au sadiri manalesehon akka pangalasim. Ala ni hadiriaku. Jaladangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahita. Marede mahita sian buku ede nomor 183 ayat sada. Au na asiroha di au nang magoian Tuhan Yesus para siroha di au nali Tabegema hata ni debata turpuk di hari Minggu apen paupatanon ima natar surat di Rom 10 ayat 25 sahat tu 27 tajahama marsikat soring. Alai hasangapon ma di debata natuk margogoi hok kamu. Hobar tu barita nauli nahu baritahon dohot jamita ni Yesus Kristus. Ima hasimon naung di paulop dung jolo ditabunihon sian narobi. Ima di papatar nuaeng marhite sian surat ni akka panurirang mangihuton tona ni debata nama noktongi jala di pabotohon tu saluhut bangso asa dioloi be porsea. Di ibana parbisuk mamujung ima hasangapon marhite-hite Kristus rodi saleleng ni lelengna. Amen. Ido sahatna
martua ma akan natu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amen. Mari dehita sian buku de nomor 42 ayat sada dohot tolu. Di ayat tolu rip mahita jongjong. Nang kinoruan ipatik ni si musai sai rohamu Tuhan sonangan na di bagasan Yesusi anu ngaditos-tosi Yesus do ihot ni si bolis nama ngagohon ton dimi dapoton manuang Tuhanmu nang Roma banhaluanmu papos marohami disi na Roma raja misajakon ibana turoham ale asangapon naditadikon mambuat dangon mitahe atong sai tiop matangana pabowana ni rajaana uhud ni ramotanado mangmakon mabur jumpa boa tundal honon mudonaroa mangoloi rajam nangro. Taha tidakon maha porsiatai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano hau porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tubuhon ni si Maria na gebe-gebean sianton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halat na mangolu dohot na mate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot dag ni halak naong mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tabegema titing na masa di mingguta sadarion.
Shalom. Ondolan Nitikting Minggu tanggal 20 Desember 2020. Parjolo Barita Nasorang. Nadiari Selasa tanggal 1 Desember 2020 di basa-basa Hotu Hatado Sada Dakdanak Bawa di keluarga Insinyur Samuel Simanjuntak Tubuni Inatai Helena Boruturnip Sianwek Kramat Jati Sada Hipas Dodak Danaki Suang Songoni Nang Natorasna Paduahon Pandidion Nabadia di hari Minggu tanggal 27 Desember 2020 di permingguan pukul 10 sada 30 wib patupau ni huriata do Pandidion Nabadia tuyanakon ni huriata Parguruan Tunatoras di Patupa hari Selasa tanggal 22 Desember 2020 pukul 10.06 wib di ruang konsistori. Laos dibuan mah surat pengantar sian situawek dohot fotokopi akte lahir ni Dakdanaki. Patoluhon ruas natamba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 20 Desember 2020 tajalodo gaberuas ni huriata ima Samuel Hidayat Pardomuan Nadeak Inatai Winda Nurhayati Boru Maibang Sinaga Baru Marhasohotan Ingana Nasida Nuaing diwe rambutan 2 di pasu-pasu Tuhan Manasida gaberuas namangulu di huriata Hartomo Batahan Siahaan Inatai Dede Susan Sutiawati Baru Marhasohotan Ingan Nanasida Nuaing di Wek Tengah di pasu-pasu Tuhan Manasida gaberuas namangulu di huriata Paupaton ruas napinda Mamuka sadarion Minggu tanggal 20 Desember 2020 nunga pindah huria ima MS Joyosi Sastro Sijabat Inatai Lasmariana Boru Sibueya Rab dohot 2 halak yanakonasida sianwek rambutan 2 pindah tu HKBP Maranata Resort Pardemuan Duri Saiga beruas namangulu Manasida di huria Naim Baru Palimahon Tikting Marbagas Tikting Parjolo dohot paduahon Naim Manjalo pasu-pasu Parbagason ma Pamlimhong Pangaribuan Anak ni Amata Marlon Pangaribuan Tubuni Inata Naimi Boru Sitorus Ruas ni HKBP Resort Kramat Jati Sianwek Cawang Dohot Orwana Riris Boru Nainggolan Ruas ni HKBP Resort Kramat Jati Sianwek Cawang Boru ni Amata Jidin Nainggolan Tubuni Inata Dasmaria Boru Sinaga Nahinan Pamasumasuon di Patupa hari Selasa tanggal 22 Desember 2020 pukul siawib di HKBP Resort Logobotik Distrik Opat Toba di pasu-pasu Tuhan Masaka Parsaripion Nasida Paunopon Berita Namonding Sada Nadiari Senin tanggal 10 Desember 2020 Nunga Jumulo Marujungolu Amata Jackson Silaban Marumur 50 tahun 10 bulan Hinabaluhoni Inata Esther Meliana Boru Sitopul Ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Sianwek Balek Kambang Tatangiokon ma asatibu tarapul keluarga natinenggal honai. 2. Nadiari Senin tanggal 10 Desember 2020 nunga jumulo marujungolu Edward sabar menanti Sibarani manang doli-doli marumur 42 tahun. Ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Sianwek Kalibata. Tatangiokon ma asatibu tarapul keluarga natininggal honai. Tolu Nadiari Rabu tanggal 10 Desember 2020 nunga jumulo marujungolu Amata Maju Simanjuntak manang opu Nisi Abigail Doli marumur 20 tahun 3 bulan Hinabaluhoni Inata Rosmawati Borulumban Tobing Nahinan
ruas ni HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati, Sianwe Kramat Jati. Tatangiakon ma asa tibu tarapul keluarga na tininggal honai. Papituhon, bakti sosial Natal. Alani pandemi COVID-10 sia, naso marhaujungan dope, adong do akar ruasta na terdampak. Songon laho mengurupi patupau ni huriata do bakti sosial dalam rangka Natal tu ruas ni huria. Jala patupaun di hari Rabu tanggal 23 Desember 2020 pukul 10.04 WIB di Huriaon. Hombar tu bakti sosiali disosohon tu hitar ruas asata tu pahima sian lasni rohata tu ulawoni. Boima ditransfer tu rekening sosial huria BNI nomor rekening 00055820 manang langsung tu bendahara huria. Taingot ma hatan itu hata natar surat di Matius pasal 25 ayat 40b. Nasa nabinahen muna tu sada sian anggiku akan namep meton natu au doi dibahen hamu. Pawaluhon parkir kendaraan. Pinabotohon matuhita ganup ruas ni huriata di malam Natal dohot tutup tahun tanggal 24, 25, dohot 31 Desember 2020. Dihimbau ma akan ajonok tu lingkungan ni gereja asa unang ma mamboan kendaraan. Ala situasi ni parkir di gereja ta dang memadai. Dohot akan namar grab unang pola masuk tu lingkungan ni gereja. Disi Allah haradeota moleate ma hupasahat hami. Pasiahon partureni parmingguan di gereja boy mata jaha di warta naung adong. Pasapulu rapat parhalado. Hombar tu jadwal pembahasan program kerja anggaran tahun 2020 sada diundang masude parhalado manang situa dohot calon situa di hari Selasa tanggal 22 dohot 20 sia Desember 2020 pukul 10 pitu WIB laho membahas program kerja tahun 2020 sada. Asa Roma Hita di ruang serbaguna HKBP Kramat Jati. 10 sada rapot koordinasi. Di hari Senin tanggal 21 Desember 2020 pukul 10 sia WIB patupau ni huriata do rapot koordinasi persiapan keamanan dan protokol kesehatan menyambut Natal. Hombar tusi diundang ma MPA, Panitia Natal, dan tim Satuan Gugus Tugas COVID-10 sia asaro mandohoti rapoti. 12 rapot orang tua par guru Malua Manang Sidi. Sadarion Minggu tanggal 20 Desember 2020 dung sidung parmingguan siang pukul 10 sada 30 WIB patupaun do rapot dohot orang tua ni nalahu mar guru Malua asa Roma di pukul 10 tolu WIB di ruangan gereja lahu membahas program par guru Malua. 10 tolu pelean. Sadarion Minggu tanggal 20 Desember 2020 di Parmingguan Manogot Arian Dohot Botari Papungu Pelean Tujolo Dohita khusus tu keperluan panitia Natal di bagasan amplop tapasahat ma andorang sojamita pelean kantong sada A sada B dohot pelean tu kantor pusat tapasahat ma dung sidung jamita. 14 Tona Sinode Godang Manang Pesan Sinode Agung. Tona Sinode Godang Huria Kristen Batak Protestan Manang HKBP. Seminarium Sipoholon tanggal sia sahatu tanggal 10 tolu Desember 2020.
asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus rapon tondi parbadia pangapul nasumurungi. Tama situtu pasahatota puji-pujian hasangapon di Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai Allah denggando mardalan sinode godang huria Kristen Batak Protestan HKBP pa ono 55 hon tahun 2020 maringanan di parhutaon seminarium si Paholon Tarutung Tapanuli Utara. Nangpe di masa ni sori mago pandemi COVID-10 siaon ni dohotan ruas sinode godang 1010 halak sian 1000 siapuluh halak na nihirim ro mandohot tisa na sinondangan ni tema hu halupahon na dipudiku huheai akan na dijolo Filipi 3 ayat 10 sahat 10 opat dohot subtema ay denggondo di rohani tondi parbadia nang di rohanami manguduti pakobasion tutiki nanaing ro Ulaun 15 ayat 28. Di tengah-tengah ni pandemi COVID-10 sia do di masa sinode godangon marhite protokol kesehatan namar situtu jala tauku hondo pakorhon negatif ni globalisasi do COVID on namambuan sorimago tusandok portibion jala marpangotak tungulu ni parhuriaon alai diajari nama saido hita asa marbisuk mangado pisa lumobima di ulaun pamarintahon di barita nauli marhite hamajuon teknologi informasi na binasabasahon ni Tuhani laos marhite nama sai tubudo parsauran na ibaru na patut si halasonota ima komunitas virtual namang global na tubuh sian rumang ni pakobasion na kreatif sian huria marsada-sada nang nama rumang hatopan. Di naung marumur huriata 150 sia tahun lamang herbang tu huria HKBP gabe 32 distrik dohot sada persiapan distrik manang distrik Barus Raya. Nah hinobasan ni 2.760 halak pangula na goktiki mardalan do huhut pancowon ni huria na tolui ima koinonia marturia dohot diakonia nang pembangunan infrastruktur dohot aka fasilitas na asing jala saluhut nai parbue ni parsauran na denggan dohot debata jala hinorhon ni parsauran na denggan tari dadoi sian ulaon parasi rohaon na denggan tinolopan ni akaruas di bagian nabe alai si pareahon dope tujuluanon di pakobasion nalam maju dohot nalam tu denggan na asatakas tau haposan manang akutabel patar manang transparan anggiat boy huriata gabe tiruan jala sibuan pasu-pasu tu sandok portibion. Sinode godangi dipuka opui eporus HKBP Pendeta Dr. Darwin Lumbantobing di bagasan pertangiangan pamuhai laos ihut mamuse tu upacara nasional dohot hata sambutan sian aka undangan nang menggonggomi Sinode Godang 2020-on manaringoti tolu bagian bolon ima manjalo barita jujur ngulu ni opui eporus dohot laporan pakobasion sian sekretaris jenderal kepala departemen koinonia kepala departemen marturia dohot kepala departemen diakonia
Hombar turut rencana induk pengembangan pelayanan manang RIPP tahun 2012 sahatu tahun 2032 dohot Renstra tahun 2010 walu sahatu tahun 2020 manotopon dohot mengesahkan Renstra konvensi agenda ruhut parmahanion dohot pamisangion manang RPP hombar tutona dohot haputusan ni rapat pendeta HKBP tahun 2010 sian asalpu. Dipatu pado pemilitan ni ulaun ni HKBP periode 2020 sahatu 2024 Ima Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan, Kepala Departemen Koinonia, Pendeta Dr. Dional Sinaga, Kepala Departemen Marturia, Pendeta Kardi Simanjuntak Min, Kepala Departemen Diakonia, Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH, Dohot 32 halak pareses HKBP. Tahirim do marhite akka ulau ni huriata naung tarpiliti. Mamboan huria HKBP mangiaki pakobasion nalam tu dengganna tu joloanon hombar tu panjauan ni Kristus. Allah ni sude mahita manangiakon dohot mangurupi pakobasion di tonga-tonga ni huria nai. Sai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan tama sude aka pangobason nang ruas di huria di sandok HKBP. Hipasmah hamu, hipasmah hami, hipasmah hita sude. Amin. Seminarium Sipoholon tanggal 10 Desember 2020 Tabe Mardongan Tangiang atas nama Sude Ruas ni Sinode Godang Eporus HKBP Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing. Songonima sahat ni tikting di mingguta sadarion naso jinahahon boy mata jaha di warta Horas. Marede maita sian bukwede nomor 530 ayat sada dohot udutna laus tapapunguma peleata tu panitia Natal. Sai laon Jesus Kristus Romaho sian dosa hatahuton sai paluahamion sihaposan pakiri
Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal dan pikiran, itulah yang memelihara hati dan pikiran saudara sekalian dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, firman Tuhan menyapa kita melalui khotbah pada minggu ini, Minggu Advent yang keempat. Tertulis dalam kitab 2 Samuel 7 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-16. Demikian bunyinya. Ketika raja telah menetap di rumahnya dan Tuhan telah mengaruniakan keamanan kepadanya terhadap semua musuhnya di sekeliling, berkatalah raja kepada Nabi Natan, "Lihatlah, aku ini diam dalam rumah dari kayu aras, padahal tabut Allah diam di bawah tenda." Lalu berkatalah Natan kepada raja, "Baik, lakukanlah segala sesuatu yang dikandung hatimu, sebab Tuhan menyertai engkau." Tetapi pada malam itu juga datanglah firman Tuhan kepada Natan demikian, "Pergilah, katakan kepada hambaku Daud, beginilah firman Tuhan, masakan engkau yang mendirikan rumah bagiku untuk kudiami? Aku tidak pernah diam dalam rumah sejak aku menuntun orang Israel dari Mesir sampai hari ini. Tetapi aku selalu mengembara dalam kemah sebagai kediaman. Selama aku mengembara bersama-sama seluruh orang Israel, pernahkah aku mengucapkan firman kepada salah seorang hakim orang Israel yang kuperintahkan menggembalakan umatku Israel demikian, 'Mengapa kamu tidak mendirikan bagiku rumah dari kayu aras?' Oleh sebab itu, beginilah kau katakan kepada hambaku Daud, beginilah firman Tuhan semesta alam, akulah yang mengambil engkau dari padang ketika menggiring kambing domba untuk menjadi raja atas umatku Israel. Aku telah menyertai engkau di segala tempat yang kau jalani, dan telah melenyapkan segala musuhmu dari depanmu. Aku membuat besar namamu seperti nama orang-orang besar yang ada di bumi. Aku menentukan tempat bagi umatku Israel dan menanamkannya, sehingga ia dapat diam di tempatnya sendiri dengan tidak dikejutkan dan tidak pula ditindas oleh orang-orang lalim seperti dahulu. Sejak aku mengangkat hakim-hakim atas umatku Israel, aku mengaruniakan keamanan kepadamu daripada semua musuhmu. Juga diberitahukan Tuhan kepadamu, Tuhan akan memberikan keturunan kepadamu. Apabila umurmu sudah genap, dan engkau telah mendapat perhentian bersama-sama dengan nenek moyangmu, maka aku akan membangkitkan keturunanmu yang kemudian anak kandungmu, dan aku akan mengokohkan kerajaannya. Dialah yang mendirikan rumah bagi namaku, dan aku akan mengokohkan tahta kerajaannya untuk selama-lamanya. Aku akan menjadi bapanya, dan ia akan menjadi anakku. Apabila ia melakukan kesalahan, maka aku akan menghukum dia dengan rotan yang dipakai orang dan dengan pukulan yang diberikan anak-anak manusia. Tetapi kasih setiaku tidak akan hilang daripadanya, seperti yang kuhilangkan daripada Saul yang telah kujauhkan dari hadapanmu. Keluarga dan kerajaanmu akan kokoh untuk selama-lamanya di hadapanku. Tahtamu akan kokoh untuk selama-lamanya." Demikian firman Tuhan.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, bila kita merenungkan sejenak hidup yang kita jalani saat ini, apakah yang dapat kita katakan dengan semua yang kita alami? Apakah kita akan merasa sedih? Apakah kita akan merasa kecewa? Atau apakah kita merasa biasa-biasa saja atau tidak ada yang istimewa? Atau kita sama seperti Daud yang begitu takjub dan heran akan besarnya kasih setia Tuhan kepada dirinya, sehingga ia datang kepada Tuhan dan berkata, "Siapakah aku ini, ya Tuhan Allah, dan siapakah keluargaku, sehingga Engkau membawa aku sampai sedemikian ini?" Seberapa banyakkah perbuatan Tuhan yang membuat kita terheran-heran dan bersyukur dan takjub kepadanya? Pasal 7 dari kitab 2 Samuel ini pada intinya berisikan renungan-renungan Raja Daud saat ia sudah tiba pada puncak kejayaannya sebagai raja besar, menggantikan Raja Saul, raja pertama bangsa Israel. Bila saat itu Daud telah menempati posisi atau jabatan tertinggi, yakni menjadi seorang raja, tentu itu bukanlah sesuatu yang mudah bagi Daud. Itu melewati proses yang panjang. Dia merenungkan perjalanan masa lalunya yang penuh penderitaan. Karenanya kalau kita menoleh sejenak ke belakang perjalanan Raja Daud sebelum menjadi raja, berpuluh-puluh tahun sebelum Daud resmi menempati posisi sebagai raja, dia mengalami berbagai-bagai pergumulan berat. Ketika dia hanya bekerja sebagai seorang gembala, berkali-kali Daud diburu dan ingin dibunuh oleh Saul yang menyebabkan Daud harus melarikan diri dan bersembunyi dan menyingkir. Sehingga Daud menyadari benar bahwa segala yang dia miliki saat ini merupakan berkat anugerah dan pemberian Tuhan. Kalau dahulu Daud di rumah orang tuanya hanya sebagai seorang gembala kecil, tidak terpandang, sekarang ia sudah menjadi seorang pembesar, manusia sukses, pemimpin yang berhasil dalam pemerintahannya. Kalau dulu sebagai seorang pengembara buronan Raja Saul, Daud harus berpindah-pindah ke berbagai tempat bersembunyi di gua-gua gelap di negeri orang, bahkan pernah berpura-pura gila dan sebagainya. Sekarang sudah tinggal di istana nan besar dan megah. Dia telah menjadi orang hebat dan besar, menjadi orang nomor 1. Atas apa yang Tuhan lakukan dalam hidupnya, Daud memuji dan memuliakan Tuhan. Daud merasa ia yang bukan siapa-siapa di hadapan Tuhan, bahkan pernah berdosa, namun diampuni Tuhan, dan bahkan Tuhan memuliakan dirinya dan keluarganya. Untuk semua yang telah dialami Daud, maka terlintas dalam benak hatinya suatu pertanyaan. Apa yang dapat saya lakukan untuk Tuhan? Apa yang dapat saya lakukan untuk membalas segala kebaikan Tuhan yang luar biasa? Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dalam kehidupan ini, setiap hari sesungguhnya kita merasakan kebaikan Tuhan. Bahkan sedikit atau banyak kita semua pasti pernah mendapatkan anugerah dari Tuhan. Apakah itu berupa kesembuhan, berkat, ataupun pertolongan Tuhan yang lain, untuk semua yang kita terima itu, marilah kita belajar dari sikap Daud yang merespons segala perbuatan Tuhan. Yang pertama, hendaklah kita senantiasa mengingat segala kebaikan Tuhan. Ayat 1 dalam Nats ini menjelaskan latar belakang kerinduan Daud dalam membangun rumah bagi Tuhan. Daud telah menikmati penyertaan Tuhan yang membuat hidupnya nyaman. Namun,
Hati Daud gelisah karena menurut dia Tuhan harus senyaman dirinya. Karena itu Daud memiliki rencana untuk membangun sebuah rumah sebagai tempat tinggal Tuhan, rumah Tuhan. Nats ini menyatakan keinginan Daud untuk memberikan tempat yang megah bagi tabut perjanjian. Daud mempunyai rumah yang bagus, tetapi tabut hanya berdiam di dalam kemah. Saat merasakan kenyamanan tinggal di rumahnya, Daud mengingat bahwa tabut Allah ada di tempat yang tidak sebanding dengan tempat tinggalnya. Bagi Daud, tidak pantas rasanya ia tinggal dalam bangunan yang terbuat dari kayu terbaik, kayu aras, sementara tabut Tuhan cuma di tenda. Kayu aras adalah jenis kayu terkuat pada zaman perjanjian lama di wilayah Timur Tengah. Rasa hormatnya kepada Allah membuat ia memiliki kerinduan untuk membangun tempat yang layak bagi tabut itu. Lalu niat itu disampaikan Daud kepada Nabi Natan. Natan yang melihat niat itu sebagai sesuatu yang baik, Natan menyetujuinya. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Kristus, baik menurut manusia belum tentu baik menurut Allah. Ide tersebut dipandang baik oleh Nabi Natan, namun tidak demikian bagi Tuhan. Penolakan Tuhan akan kerinduan Daud untuk mendirikan bait Allah adalah karena Tuhan ingin menyatakan bahwa Dia adalah Allah yang transenden. Dia melampaui segala ciptaan. Dia Allah yang agung, lebih besar dari seluruh ciptaan. Apakah mungkin ada rumah yang dapat menampung Dia? Tetapi dalam bagian ini juga Allah menyatakan bahwa Dia adalah Allah yang imanen. Dia rela menyatakan kehadirannya bersama-sama dengan bangsa Israel. Walaupun Dia maha hadir, tetapi kehadirannya secara akrab dinyatakan di tengah-tengah bangsa Israel. Maka pada waktu Israel berdiam di dalam kemah, simbol kehadiran Allah, yaitu tabut, juga ditempatkan di dalam kemah. Allah menyertai bangsa Israel dengan rela berdiam bersama-sama dengan mereka. Firman hari ini juga menjadi nubuatan bahwa akan hadir dari keturunan Daud yang akan mengokohkan tahtanya. Dan dalam minggu Advent ini, firman hari ini juga adalah dalam rangka memahami akar teologis akan Raja atau Mesias yang dijanjikan itu. Khotbah minggu ini menjadi salah satu bagian kitab suci yang memberikan nubuat dan pengharapan akan Raja masa depan, Raja yang akan datang, yang mulia seperti Daud. Daud adalah raja yang tidak tertandingi dan tidak ada seperti dirinya dari semua raja-raja Israel. Dia yang terbesar. Dialah raja yang mensejahterakan Israel baik secara politis, secara sosial, dan rohani. Raja di masa depan itu adalah yang diurapi dan dipilih Allah untuk mewujudkan janjinya tentang sebuah kerajaan yang kokoh selama-lamanya. Daud menunjukkan kasihnya kepada Allah atas segala penyertaan Tuhan dalam hidupnya dengan mendirikan rumah Tuhan. Sekalipun harapannya untuk mendirikan rumah Tuhan tidak diperkenankan oleh Tuhan, namun hal ini dapat kita menemukan betapa besarnya wujud kerinduan Daud untuk mempersembahkan yang terbaik bagi Tuhan. Lalu bagaimana dengan hidup kita, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara? Adakah kita senantiasa memiliki kerinduan untuk mempersembahkan yang terbaik bagi Tuhan? Atau justru kita hanya ingin menerima berkat yang melimpah saja dari Tuhan? Apakah kita senantiasa rindu untuk memuji Tuhan karena kebaikannya kepada kita? Di masa Advent, masa penantian ini, adakah kita tetap menjadi orang yang selalu ingat kebaikan Tuhan dalam hidup kita?
Ataukah kita mulai bersungut-sungut kepada Tuhan karena segala kondisi yang terjadi akibat merebaknya pandemi COVID-19 saat ini? Mari kita bertahan dalam hidup kita dan selalu memuji dan memuliakan Tuhan dalam hidup kita setiap hari. Sama seperti Daud, karena mereka yang diselamatkan adalah mereka yang kuat, yang bertahan dan terus memuliakan Tuhan di tengah-tengah pergumulannya. Orang benar yang hidup dari kasih dan pertolongan Tuhan harus memiliki waktu untuk merenungkan kebaikan Tuhan. Sekalipun rancangannya begitu dalam dan sangat sukar untuk dimengerti, tetapi oleh Roh Kudus kita diberi kemampuan untuk sadar bahwa oleh kekuatan Allah kita tidak boleh hidup dan menikmati, kita boleh hidup dan menikmati kebaikannya. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Kristus. Yang kedua, firman Tuhan hari ini mengajak kita untuk senantiasa berpengharapan dan percaya kepada Tuhan karena penyertaannya yang sungguh nyata. Dalam ayat 10 Tuhan mengatakan bahwa Dia akan memberikan keamanan dan juga jaminan keadaan damai sejahtera kepada kerajaan Daud. Keadaan damai sejahtera ini akan dirasakan Israel mulai dari zaman Daud. Tuhan menyertai Daud sehingga musuh-musuh Israel, Palestina, ditaklukkan dan tunduk kepada Israel. Setelah Daud memimpin dalam banyak kemenangan fenomenal, maka Salomo memimpin Israel dalam keadaan damai dan tidak mengalami peperangan lagi. Keadaan ini mencerminkan keadaan ketika sang anak Daud benar-benar telah menempati tahtanya. Kedamaian bagi seluruh umat manusia karena sang raja telah memimpin. Ini adalah pengharapan yang hingga kini belum terjadi. Tetapi ingat, janji Tuhan adalah sesuatu yang pasti. Itulah sebabnya semua gambaran tentang tahta Kristus yang akan datang kedua kali nanti berkali-kali dinyatakan melalui kisah-kisah kitab Perjanjian Lama, sehingga kita semua dapat terus dikuatkan dengan pengharapan yang pasti akan kedatangan kembali Kristus kedua kalinya. Dalam nats ini juga kita melihat bagaimana Tuhan berjanji akan memberikan keturunan kepada Daud. Mengapa Tuhan menyatakan janjinya terlebih dahulu? Supaya kita yang hidup pada zaman sekarang yakin dan percaya bahwa Tuhanlah yang mengatur segala sesuatu yang terjadi dalam sejarah kehidupan manusia. Sejarah bukanlah suatu kronologi waktu yang berjalan tanpa sebab. Sejarah bukanlah serangkaian kejadian yang tanpa makna. Sejarah sebenarnya sedang menyatakan rencana Allah untuk meninggikan anaknya bagi umatnya. Sejarah adalah perjalanan umat Tuhan menuju pada saat di mana Tuhan akan memberikan seluruh bumi ini kepada sang anak. Dialah yang akan memerintah sampai selama-lamanya. Dan kitalah umatnya yang dikasihinya. Umat yang ditebus dengan darahnya. Bapak, Ibu, saudara-saudara, bila Tuhan begitu konsisten menyertai Daud dalam masa kehidupannya, maka keyakinan kita pun di masa kini dan dalam penantian masa Advent harus senantiasa percaya pada kekuatan Tuhan, sehingga tidak putus asa ketika kita berhadapan dengan tantangan, ketika berhadapan dengan pergumulan dan kesulitan lainnya. Dalam minggu Advent keempat ini, mari merayakan kebaikan Tuhan, menceritakan kebaikan Tuhan, dan tentunya merasakan kebaikan Tuhan dalam hidup persekutuan dan kebersamaan yang tentunya meneguhkan, menguatkan, dan mendewasakan iman kita. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang menguatkan setiap orang percaya dalam jerih juang dan pergumulannya. Belajar dari pengalaman Daud yang bertahan dalam pergumulannya tetap percaya kepada Engkau, kiranya setiap orang percaya berbuat demikian. Kiranya Engkau memberkati seluruh jemaat-Mu.
seluruh jemaat-Mu HKIP Keramat Jati dan jemaat Tuhan dimanapun, di kota manapun berada pada saat ini. Tuhan menganugerahkan kesehatan, kekuatan, melepaskan dari setiap pergumulan. Secara khusus kami berdoa Tuhan untuk orang-orang yang berduka karena ditinggal oleh orang-orang terkasih mereka oleh karena sakit penyakit, oleh karena COVID, oleh karena pergumulan-pergumulan. Hadirlah Engkau Tuhan, menguatkan, memampukan, dan melihat bahwa pengharapan hanya ada pada Tuhan. Berkati anak-anak yang kecil bertumbuh di dalam kasih sayang Tuhan. Yang bersekolah Tuhan berikan hikmat kepintaran. Orang-orang ayah ibu di tengah-tengah keluarga Tuhan berkati, sehingga setiap keluarga bersandar kepada Tuhan. Orang-orang tua kami serahkan ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Izinkan mereka bersuka cita oleh karena penyertaan Tuhan. Ya Bapa, kami berdoa untuk pemerintah kami. Engkau memberikan hikmat kebijaksanaan dalam mengambil keputusan. Kami berdoa untuk dunia ini, untuk bumi ini, bumi yang Tuhan ciptakan, di mana bumi ini adalah lambang keagungan Tuhan. Kiranya sakit penyakit yang menerpa bumi ini, COVID-19 pada saat ini dapat berakhir. Biarkan hati kami bersiap merayakan hari kedatangan Tuhan dengan penuh sukacita. Dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Huhut papungupelean Maredde mahita sian bukuedde nomor 40 ayat sada dohot udutna. Las bemarohamuna nati gorohai naung rodo rajamuhuna mamboan tuai dang marpanggor tapi anggo diharorona alai tuk dogogona pada honjeai dang dilului rohana di son-sonang nai di surga bangsana harajaonai ainaing buni dope di tanoon sangapna dung tulus pesakapna patan mai sude. Tatangnya koma peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hu pasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabe uap na hucus di jelum pasu-pasu mai jalaramoti asa hu parhasya kami pilihanon pati bulhok karajamu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite hite tordim asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam gigir hami madok moliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku hosadohot gogoki rodi saluhur
Ale amanami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomone roham di banua tongaon songon dari banua gijang. Lehom matu hamis sedarion hanguluan siapari. Sesa madu sanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Aiho dona puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saleleng dileleng na Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaor hom madamena tutodim. Amin. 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 Selamat hari Minggu Amanginang. Tuhan Yesus menyertai kita. Salam sehat.